Уе хорз, эфиры хабӕрттӕ. Студийы Калоты Дзерассӕмӕ уал цыбырӕй нӕ равдысты. Дзӕуджыхъӕуы мастер-план сцӕттӕ уыдзӕн ацы мӕй. Уый тыххӕй фехъусын кодтой парламенты советы ӕмбырды. Цӕгат Ирыстон цӕмӕй йӕ хуыз скалдзӕн, уый тыххӕй минут фӕстӕ. Никуы уыди мӕ хъуыдыйы, афтӕ мӕм ныууадзон мӕ куыст. Уый тыххӕй мӕ ӕз тынг уарзтон рӕвдауӕндоны кусын. Йӕ куыст йӕ царды нысан цӕгатирыстойнаг педагог бахауд Уӕрӕсейы рекордты чиныгмӕ. Цавӕр сгуыхтдзинады тыххӕй йын скодтой ахӕм аргъ, уый базыдта. Горӕты ӕнцонвадат уавӕртӕ удӕнцой хӕссынц ӕви нӕ, уӕлдайдӕр та хъыгдӕрд ӕнӕниздзинадимӕ адӕмӕн. Хӕдзӕртты кӕртытӕ рейды рӕстӕг федтой Иугонд Уӕрӕсейы минӕвӕрттӕ, фиппаинӕгтӕ рабӕрӕг кодтой ӕви нӕ, уый тыххӕй радзурдзыстӕм. Сергей Меняйло Мӕскуыйы фембӕлд бӕстӕйы арӕзтад ӕмӕ цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады министр Ирек Файзулинимӕ. Ныхас цыд Цӕгат Ирыстоны арӕзтадон комплексы райрӕзты сӕйраг фарстатыл. Регионы разамонӕг куыд загъта, афтӕмӕй 2002 ӕртыккӕгӕм азы сӕ цӕрӕн уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнынӕн паддзахадон ӕххуыс райстой 93 ӕрыгон бинонтӕ. Фӕнысан ма кодта, бинонтӕн ӕххуысы мадзӕлттӕм республикӕйы уӕлдай ӕргом здӕхт кӕй цӕуы. Фыццаградон ӕгъдауӕй паддзахадон ӕххуысы фӕдыл курдиат бадӕттынц сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджытӕ дӕр. Уӕлдай ӕргом здӕхт цӕуы лӕбырдтытӕй тӕссаг бынӕттӕй цӕрджыты ӕдас ранмӕ раивыныл. Мӕздӕджы районы зӕхлӕбырдтыты бын фӕуынӕй тӕссаг у 159 цӕрӕн хӕдзарӕн. Ныхас ма цыд Дзӕуджыхъӕуы 261 гектарыл ног микрорайоны арӕзтадыл. Проектмӕ гӕсгӕ дзы уыдзӕн социалон, инженерон, фӕндаггон инфраструктурӕ. Йӕ саразын бантысдзӕн къазнайы сӕрмагонд кредиттӕ кӕнӕ сейсмикӕйы мадзалы руаджы. Дзӕуджыхъӕуы бюджеты ӕфтиӕгтӕ фарон схызтысты 8 миллиард сомӕй чысыл фылдӕрмӕ. Республикӕйы къазнайы ӕфтиӕгтӕ цыппар ӕнӕхъӕн ӕмӕ ӕртӕдӕсӕм хайы миллиард сомы. Дотациты хуызы горӕт райста 360 милуанӕй фылдӕр. Уый тыххӕй парламенты советы ӕмбырды фехъусын кодта администрацийы сӕргълӕууӕг Милдзыхты Вячеслав. Куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй бюджет у социалон къабазмӕ здӕхт. Уымӕй уӕлдай ма ацы мӕй сцӕттӕ уыдзӕн Дзӕуджыхъӕуы мастер-план. Йӕ райрӕзтыл бакуыста корпораци Дом РФ. Документ ныффидар кодтой республикӕйы хицауады. Мастер-планы 138 проекты. Се ппӕт дӕр здӕхт сты горӕты хӕдзарады ӕппӕт къабӕзты райрӕзтмӕ. В рамках ключевых проектов мастер-плана предполагается строительство новой магистрали дороги создание транспортно-пересадочного узла в районе Центрального рынка, комплексная реорганизация проблемных транспортных узлов, ряд инфраструктурных мероприятий в сфере ЖКХ, в том числе направленных на защиту от селевых потоков, строительство многопрофильного центра реабилитации инвалидов, создание творческого кластера «Инфруль». Общая сумма на реализацию ключевых проектов составляет, по данным Дом РФ, 13,8 миллиардов рублей. Ныхас ма цыд инфраструктурӕйыл дӕр. Администрацийы сӕргълӕууӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ Дзӕуджыхъӕуы нӕ фаг кӕны ӕхсӕнадон транспорт. Маршруттӕм рацӕуынц бӕлццӕтты ласӕн компанийы бӕрны хӕдтулгӕтӕн ӕрмӕст сӕ 20%. Ӕстдӕс муниципалон маршруттӕ аивдзысты, 14 айсдзысты. Парламентаритӕ ма бахастой амынддзинӕдтӕ Дзӕуджыхъӕуы социалон-экономикон райрӕзтмӕ. Многое сделано за последние 2 года руководством республики, руководством города для улучшения ситуации в этой сфере. И наша общая задача постоянно анализировать, выявлять текущие проблемы и, самое главное, находить механизмы их решения. У нас еще 2 месяца работы для того, чтобы мы рекомендации парламента подредактировали. Они все носят рабочий характер. Ӕхсызгон хъусынгӕнинаг шофыртӕн. Уӕрӕсе адӕргъвӕтин кодтой машинӕйыл цӕуынӕн бардӕттӕг гӕххӕттыты ӕмгъуыд. Хицауады уынаффӕйӕ тыхы бацыд фарон дыууын ӕстӕм декабры. Уыимӕ уӕлӕмхасӕн ивддзинӕдтӕ сӕрмагонд гӕххӕтмӕ хӕссын нӕ хъӕуы. Уӕ зӕрдыл ын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, ахӕм домӕнмӕ нысангонд ӕрцыд 2020 дыккӕгӕм азы дӕр. Уӕд премьер Михаил Мишустин куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй ногдзинады руаджы уӕрӕсейӕгтӕ рогдӕрӕй иуварс кӕндзысты административон хъуыддӕгтӕ, уӕлдайдӕр та амалхъом адӕм. Срок действия водительского удостоверения, которое истекает с 1 января 2022 года по 31 декабря 2025 года, продлевается на три года с момента его окончания. Фӕндзай ӕнӕзакъон брондоны фарон айстой Цӕгат Ирыстоны. Ӕрмӕст январы райдианы ӕрдзон ӕвӕрӕнты министрады кусджытӕ раиртӕстой ӕртӕ ахӕм объекты. Регионы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй ӕнӕзакъон брондӕттимӕ тох у Цӕгат Ирыстоны ахсджиагдӕр экологон фарстатӕй иу. Адӕм хъаст кӕнынц горӕттӕ ӕмӕ хъӕуты санитарон уавӕрӕй. Уымӕ гӕсгӕ республикӕйы сыгъдӕгдзинад бахъахъхъӕнынмӕ тырнынц. Ивгъуыд аз Дзӕуджыхъӕуы ссыгъдӕг кодтой хъӕбӕр хауӕццӕгты полигон. Куыстытӕ баххӕст кодтой Ӕрыдон ӕмӕ Лагиры дӕр. Беслӕн ӕмӕ Дигорайы архайд дарддӕр цӕуы. Парти Иугонд Уӕрӕсе горӕты ӕнцонвадат уавӕртӕ аразыны проект регионы ӕнтыстджынӕй ӕххӕстгонд цӕуы. Адӕмон программӕйы фӕлгӕты ныридӕгӕн базылдысты дӕсгай хӕдзӕртты кӕртытӕм. Архайд ӕппыныдзух цӕуы. Хатгай объекттӕ ногӕй рацаразын дӕр бахъӕуы. Ӕрӕджы партийы уӕнгтӕ федтой бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты цудыд ӕнӕниздзинадимӕ адӕмӕн цы уавӕртӕ арӕзт ис, уый. Фиппаинӕгтӕ фӕнысан кодтой, цавӕртӕ, уый тыххӕй нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Зӕнджиаты Владимиры номыл уынджы фӕндзай фӕндзӕм хӕдзар хӕрзӕрӕджы сарӕзтой. Хъыгдард ӕнӕниздзинадимӕ адӕмӕн дзы ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ ис, фӕлӕ нысангонд домӕнтӕн дзуапп нӕ дӕттынц. Пандус ӕгӕр уырдыг рауад. Цыбыр авналӕнтимӕ адӕймаг ӕнӕ искӕй ӕххуысӕй хӕдзармӕ нӕ бахаудзӕн. Мы же говорим о том, чтобы доступность была у каждого человека. То есть я должна самостоятельно по нему подняться. Да, красиво сделано, поручни соответствуют, все соответствует, угол не соответствует. Я думаю, что угол нужно удлинять. Бӕстыхайы ма ис хӕдтулгӕтӕ дарӕн бынӕттӕ ӕмӕ лифт. Йе руаджы машинӕты ӕрлӕууӕнмӕ ӕрхизӕн ис, уый хорз ӕххуыс у цудыд ӕнӕниздзинадимӕ адӕмӕн, фӕлӕ хӕдзар Терчы былгӕрон арӕзт кӕй у, уымӕ гӕсгӕ сын дзы хъуамӕ доны былмӕ ныххизӕн дӕр уа, фӕлӕ арӕзт не рцыд. У человека на инвалидной коляске возможности спуститься на набережную нет. То есть если с паркинга заезжать и все, все, во двор я не смогу выехать, на набережную я выехать не могу. Это уже готовый дом. Макаты Зурабы уынджы цы хӕдзар аразынц, уый цӕттӕ нӕма у. Пъланмӕ гӕсгӕ дзы уыдзӕн хӕрдмӕ исӕн электронгӕрзтӕ ӕмӕ пандустӕ. Районы хӕдзӕрттӕ уыцы иу хуыз кӕй сты, Уымӕ гӕсгӕ та ам дӕр пандустӕ сӕвӕрдзысты уыцы иу хуызӕттӕ. Афтӕмӕй та домӕнтӕн дзуапп нӕ дӕтдзысты. Мы уже увидели сданный дом, где опять-таки пандус не соответствует норме. Норма должна быть 7 градусов. Там угол соответствует 45 градусам. То есть это не пандус. Это делается для галочки, чтобы дом был сдан. Мониторинг расидтысты «Единая страна. Доступная среда», зӕгъгӕ, проектмӕ гӕсгӕ. Активисттӕ арӕзтад ӕмӕ архитектурӕйы министрады ӕмӕ цӕрӕнуӕттӕм цӕстдарды службӕйы минӕвӕрттимӕ ӕппӕт хъӕугӕ информаци фӕхӕццӕ кӕндзысты дзуапдӕттӕг органтӕм. Мы дружим с прокуратурой, они у меня очень часто бывают на работе со своими вопросами, они как бы плечом к плечу. Вот для них есть работа. Пусть прокуратура сейчас проедет по Весенней улице и просмотрит все те новые магазины, торговые точки, какие-то салоны, какие-то детские развлекательные центры. Пусть посмотрят, есть ли где-то там норма. Иугонд Уӕрӕсейы минӕвӕрттӕ ногӕй мониторинг сараздзысты уалдзӕджы. Фендзысты проект иннӕ бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты куыд ӕххӕстгонд цӕуы, уый. Уыимӕ ма раиртасдзысты сӕ фиппаинӕгтӕ иуварсгонд ӕрцыдысты ӕви нӕ. Уазиты Зӕлинӕ, Ксойты Тамила, Хъӕбӕлоты Дианӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ. Аккаг аргъ Михайловскӕйы сывӕллӕтты рӕвдауӕндоны хъомылгӕнӕг бахауд Уӕрӕсейы рекордты чиныгмӕ. Ныридӕгӕн йӕ дӕсныйады ис 60 азӕй фылдӕр. Цымыдисаг та уый у, ӕмӕ йӕ уарзон куыстӕй иу бон дӕр нӕ фӕцух. Мӕргъиты Раисӕ куыд зӕгъы, афтӕмӕй ӕнӕ сабитӕй йӕ цард уынгӕ дӕр нӕ кӕны. Йӕ зӕрдӕ сыл никуы сивта. Йе сфӕлдыстадон къорд базыдта, сывӕллӕттӕ сӕ хъомылгӕнӕгыл ахӕм ӕнувыд цӕмӕ сты, уый. Попоем? Я колобок, колобок, по сусекам метем, по амбару скребем. Я от дедушки ушел. Сабийы хъуыдытӕ истӕмӕ саразын ӕнцон хъуыддаг нӕу, йӕ разгъор-базгъор ӕмӕ гӕппытӕй куы фӕлӕууы ӕмӕ ӕдзынӕгӕй куы фӕхъусы хъомылгӕнӕгмӕ, уӕд уый бирӕйыл дзурӕг у. Мӕргъиты Раисӕ алы сывӕллонӕн дӕр у зондамонӕг ӕмӕ уыцы-иу рӕстӕг хӕлар. Йӕ дӕсныйады ис ныр 61 азмӕ ӕввахс. Суанг ма Уӕрӕсейы рекордты чиныгмӕ дӕр бахауд рӕвдауӕндоны хъомылгӕнӕгӕй, ӕнӕсцухӕй ӕппӕтӕй фылдӕр кӕй фӕкуыста, уый тыххӕй. Йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕ куыст ӕнцон у, уарзондзинадимӕ цы хъуыддаджы бацӕуай, уый дын зындзинад никуы рхӕсдзӕн. Сывӕллӕтты-иу ӕрӕмбырд кодтон, уынджы ма-иу хъазыдыстӕм. Ну, уарзтон сывӕллӕтты. Сывӕллӕтты хъуамӕ бирӕ уарзай. Сывӕллӕтты куы нӕ уарзай, бынат дын нӕй уыцы куысты. Афтӕ ӕнхъӕл дӕн. Никуы уыди мӕ хъуыдыйы, афтӕ мӕм ныууадзон мӕ куыст. Уый тыххӕй мӕ ӕз тынг уарзтон рӕвдауӕндоны кусын. Раисӕимӕ сывӕллӕттӕн ӕнкъард никуы вӕййы, амоны сын нымайын, ахуыр кӕнынц дамгъӕтӕ, ирон ӕвзаг, вӕййы сӕм физкультурӕ дӕр. Алы бон ӕнӕмӕнг тезгъо, сыгъдӕг уӕлдӕфмӕ алфамбылай дунейы ӕууӕлтӕ хуыздӕр базоны саби, йӕхӕдӕг раиртаса афӕдзы афонтӕ, зайӕгойты ӕмӕ цӕрӕгойты хицӕндзинӕдтӕ, уӕдӕ ӕнӕхъӕстытӕй дӕр куыд. Ӕмӕ ацы хъуыддаджы Раисӕ йе рыгон ӕмкусджытӕй дӕлдӕр нӕ лӕууы. Сывӕллоны хидӕнцӕгыл кӕй хъӕуы хъомыл кӕнын, уый фидарӕй зоны. Мадӕлтӕн фӕзӕгъын, дзурут семӕ иронау, ирон ӕвзаг сӕфы, нӕ ирон ӕвзаг зӕгъын сӕфгӕ кӕны. Уӕддӕр хер бабушка йӕхӕдӕг ӕвзӕр дзуры уырыссагау, уӕддӕр йӕ внуктимӕ уырыссагау райдайы дзурын. О, иронау ма дзур семӕ, иронау. Уӕддӕр сӕ мӕхӕдӕг афтӕ дзурут, дӕ райсом хорз, хӕдзармӕ цӕут, дӕ хӕрзизӕр. Афтӕ сахуыр кӕнын гыццылгай. Кӕцыты ауагътон, уыдон узал цыдӕр зыдтой бинонтӕ, мад, фыд, гыцци, бабу, Дада, нана, уыдон иуылдӕр зыдтой, мах стӕм бинонтӕ, афтӕ дӕр ма дзырдтам. Сӕ къухтӕй мӕн афтӕ кодтой, мах стӕм бинонтӕ. Ӕмӕ сабитимӕ кусыны дӕсныйады сусӕгдзинад ӕрмӕст иу у, рӕстӕг сын ма вгъау кӕнын. Хъуамӕ сӕ ӕнцон, фӕлӕ пайдаджын архайдмӕ сцымыдис кӕнай. Сывӕллоны зӕрдӕ та ӕнкъараг кӕй у, уый дӕсны хъомылгӕнӕг ӕнусырдӕгӕй фылдӕр зоны. Уарз ӕй, ӕмӕ дӕ уарздзӕн. Абоны онг Мӕргъиты Раисӕ иу хатт дӕр нӕ фӕгуырысхо, 61 азы размӕ йӕхицӕн раст дӕсныйад кӕй равзӕрста, ууыл. Зазойты Фатимӕ, Томайты Алана, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы ӕфсӕддон госпитӕлы сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджытӕн сарӕзтой концерт. Гимназ «Диалог»-ы кадетон кълӕсты ахуырдзаутӕ бацӕттӕ кодтой сфӕлдыстадон равдыст. Зарджытӕ, кӕфтытӕ ӕмӕ ӕмдзӕвгӕтӕ. Уыимӕ ма ӕфсӕддонтӕн скодтой ӕхсызгон адджын лӕвӕрттӕ. Мадзал ма срӕсугъд кодтой адӕмон артисттӕ ӕмӕ Мариинаг театры филиалы солисттӕ. Акодтой ӕфсӕддон зарджытӕ. Ахӕм концерттӕ аразынц ӕппыныдзух. Сӕйраг нысан ӕфсӕддонты бахъӕлдзӕг кӕнын. Мах фӕнды, цӕмӕй алчидӕр хӕдзармӕ дзӕбӕхӕй ӕнӕнизӕй ӕрбацӕуа. Ӕмӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй циндзинад дӕр уа сӕ царды мидӕг. Абон дӕр ма госпиталы кӕд хуыссынц, нӕ, уӕддӕр цӕмӕй ӕнкъарой, цӕмӕй ӕмбарой, уыдон иунӕгӕй не сты, ӕнӕ мах дӕр семӕ стӕм. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Хорз хабӕрттӕ хъусут. Хӕрзизӕр.